Marmara'nın doğa cenneti Sapanca bölgesinde bulunan Villa Nevra'da 4 yatak odası bulunuyor. Salonunda bulunan kanepeleriyle 10 kişiye kadar misafir ağırlayabilen villanın 2 dönüm gibi geniş bir bahçesi mevcut. Yeşilin her tonunu görebileceğiniz bir bölgede bulunan Villa Nevra'dan muhteşem bir Sapanca Gölü manzarası görülüyor. Sapanca Gölü'ne 5 kilometre mesafede bulunan Villa Nevra, merkeze ise sadece 1 kilometre mesafede bulunmakta. Ailenizle baş başa gözlerden uzak bir tatil imkanı bulacağınız Villa Nevra'nın havuzu korunaklı ve dışarıdan görünmüyor. Kış aylarında tatil yapmak isteyen misafirlerimiz içinse villada şömine ve doğalgaz ısıtma mevcut. Geniş bir arazi üzerine kurulu olan Villa Nevra, misafirlerine sessiz ve huzurlu bir tatil sunuyor. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.